Byenveni pour swiv News Extra. Ozordi nou pou konn plis lo sa nouvo polisi alokasyon later endistriyel. Avek mwan lo plato, i sa ki ansarz bann zone endistriyel, i Msye Roy Collie. Pour konmanse, Msye Collie, ki sitiasyon aktyel later endistriyel dan pei par rapor avek lakantite demann e bann devlopman ki gouvernman pe antisipe? Sitiasyon aktyel later endistriyel i ki i annan bokou demann. Demann i anviron 800 dimoun ki pe rod en bout later or lespas pour zot fer zot pti biznes. Me an se moman, nou annan nou 511 later ki nou'n donn bann dimoun pour fer zot biznes. E 128 bann lezot lespas pour bann pti biznes pour zot fer zot biznes. Alor, ou vwar ki demann i bokou. Me sitiasyon later aktyel, se ki i napa bokou. Nou annan apepre, si mon met tou ansanm avek Perseverance, Zilèv, Praslin e osi Providence, nou pou annan a 75 a 100 bout later ki pou vin available dan lefitir pour nou kapab donn bann dimoun ki lo nou waiting list, pour zot kapab apply pour en bout later. Ki vedir demann i bokou plis ki lakantite later ki annan. Vwala. E zot in reviz polisi zisteman la pour rekomans donn later dimoun. Akoz zot in vwar li neseser pour fer sa revizyon dan polisi alokasyon later endistriyel? Revizyon in vin apre ki annan lodit ki ti ganny fer lannen pase pour vwar sitiasyon. E bann polisi ki'n sorti la, se ki nou pe fer sir ki later ki ganny donnen dan lefitir i a bann dimoun ki premye fwa zot annan en bout later endistriyel. So, okenn dimoun ki deza annan en bout later endistriyel pa pou kapab kalifye pour li ganny en lot bout later. E osi, parmi bann polisi, sa bann later i ganny donnen a zis Seselwa. E osi, ou pa kapab annan par dan lakonpannyen ki deza annan bout later endistriyel lo bann zone ki nou annan. So, i vreman strik ki bann dimoun ki ganny later, i bann nouvo dimoun ki kapab konmans zot nouvo biznes. E zot pe osi pran kont bann dimoun ki'n ganny later avek gouvernman, par egzanp, pour fer bann devlopman lagrikiltir oubyen kek proze lapes? Sa osi pou ganny pran kont. Avan nou donn en dimoun later, nou pou bezwen vwar avek sa de minister, si sa bann dimoun pa'n pran later gouvernman, ki sipoze fer lagrikiltir, zot in fer lezot biznes or lezot keksoz, sa osi pou ganny pran an konsiderasyon, ki si zot in devlop lezot keksoz lo sa bann later, zot pa pou kapab ganny konsidere. Laplikasyon i kapab fer par en endividi, lakonpannyen osi? Vwala, wi, laplikasyon pou ganny fer par selman lendividi avek lakonpannyen, me pa avek partnership. Petet i annan dimoun ki deza annan en bout later lo zone endistriyel, e petet i annan en bout obor li ki ankor vid, e li i le expand son biznes. Si fer laplikasyon pour li ganny en bout later, si i koste avek pour li, eski sa i en posibilite ki zot pou konsidere? Non. Pour le moman, sa pa pou ganny konsidere, akoz si en bout later ki vid, savedir en plot vid, ki sa pou ganny allocate avek en nouvo tenant. Ok. Ki bann aktivite priyorite ki lo lalis gouvernman ki zot pou konsidere letan pe donn sa bann later? Wi, sekter priyorite ki gouvernman in met an plas, se premyerman tourizm, lapes, lagrikiltir, financial services, e osi manufacturing sector. So, bann dimoun ki pou apply, zot pou bezwen spesifikman kategoriz zot demann dan sa bann sekter. Me an plis osi, si ou pa tonm dan sa sekter, ou pou kapab apply, me petet konsiderasyon ava ganny pran baze lo ou proposal ki ou met devan pour sa biznes. Savedir laplikasyon i ongoing la, dimoun ki anvi later endistriyel, zot fer zot laplikasyon, zot anvoy dan landrwa konsernen la? Oubyen zot, i annan en moman ki zot ouver tender, envit dimoun? Ki mannyer sa prosesis i ete? Tou later pou al lo tender. Ler tender pou pare, nou pou fer bann dimoun konnen ki lo nou waiting list, akoz nou annan waiting list, bann dimoun selman ki lo waiting list ki pou kapab partisip dan tender. Sa ve dir i apel en selective tender. Pa en tender ouver kot nenport dimoun pou kapab partisipe. Now, bann later, i annan bann land use permitted use. Sa ve dir si i annan en landrwa ki ganny designate pour bann, dizon, kontrakter, building contractor, tender pou ganny ouver selman pour sa group dimoun ki lo nou waiting list ki fer kontrakter. OK. So, parmi sa 800 dimoun, sa porsyon later ki pou al ganny donnen, i ganny designate pour kontrakter. OK. So, zot pou ganny call pour zot submit zot tender pour apply pour sa bout later. Firamezir, nou ava bouz lo lezot sekter, kot, dizon, Perseverance i pour marine related fisheries. Laba sa bann dimoun ki lo nou lalis, ki tonm anba sa kategori, zot osi zot pou ganny call pour zot tender, pour zot ganny laba. E nou pou bouz koumsa. Ki ve dir, aprezan, sa bann diferan aktivite pou ganny groupe ansanm dan en zone, ou parey nou pe regard Providence, annan diferan aktivite lo sa zone. Eski, ki mannyer zot pe... Vwala, egzakteman. I annan en komite ki apel Land Use Plan Committee. E se zot ki diriz ki fason later, devlopman later pou ete. E nou, an se moman, nou anvi swiv sa. Bann zafer la lepase, kot Providence petet in vin en pti pe dezord, sa i lepase. Me la, nou pe swiv sa bann polisi, sa bann Land Use Plan Committee ki'n met an plas. So, en spesifik landrwa pou ganny designate pour kontrakter, marine related, e la nou pou fer tender baze lo sa Land Use Plan. Wi, sa Land Use Plan ki'n ganny met an plas. An vi ki i annan tre pe later konpare avek lakantite demann, ki zot pe fer pour asire ki annan latransparans dan keksoz, dan fason ki keksoz i ganny fer? Polisi i kler, parey mon'n dir ou, pou annan en komite endepandan. E sa, i annan en set of prosedir ki'n ganny met an plas. An bref, mon kapab dir ou, pou annan en sekreter ki pou resevwar bann laplikasyon tender. E sak dimoun avan i tender son lo waiting list la, nou pou donn en nimero sak sa bann aplikan. OK. So, ler zot apply, ler zot fer zot tender, ler zot prodwi zot bann tender document, zot pou napa zot non lo zot aplikasyon tender. Pou annan en nimero ki zis bann dimoun IEA ki pou konnen. E sekreter ki pou resevwar sa bann dokiman, i pou fer sir ki manm komite ki pou fer sa bann evalyasyon pa konn okenn non dimoun lo sa tender kit. OK? So, la, vwala latransparans, sa bann pwen pou ganny donnen a bann nimero. So, Georgette, ou annan nimero 8, ou laba i vini, sa bann dimoun pou war zis nimero 8, i pa pou konnen lekel sa dimoun ki'n submit sa tender. E ler i ava retourn kot IEA, zot baze lo rekomandasyon pwen, la nou, nou ava konnen lekel sa bann dimoun ki'n succeed. E zot pe al dapre tender ki pli o, ki zot pou allocate later avek, ou? Non, ki pe ofer plis larzan, ou? Non, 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 pa larzan. I baze lo sa kantite pwen, parey mon'n dir ou, bann kriter, lo financial capability, donn lespas, servi lenerzi soler, e lezot pwen ankor ki annan. E ler zot pe konsider bann laplikasyon, ki bann lezot kriter osi ki zot konsidere apard sa bann ki ou'n nonmen, par egzanp, abilite en dimoun pour kapab finans son devlopman, son proze? Akoz dan lepase nou'n vwar en kantite ka kot dimoun in zis aste later, in met dormi la, i annan menm ki'n revann pour plizyer pri bokou, bokou pli o, in fer gro profi lo later ki gouvernman ti'n vann zot. Sa ki ou pe dir absoliman korek, me dan nouvo polisi la, ler ou pou tender, ou pou bezwen montre ki si nou donn ou en bout later, ki ou kapabilite finansyer pour ou kapab devlop sa later within the 2 years ki ou ganny permit. Now, annan de fason. Either ou montre ki ou annan sifizaman larzan dan ou kont pour ou kapab devlop sa later, or ou labank i donn ou en let ki dir ou ki zot pou kapab siport ou pour devlop sa later. baze lo ou plan ki ou'n fer, ki ou pou met lo sa later. Enn bann lezot kondisyon, se ki ou bezwen montre ki ou kapab osi, si nou donn ou sa later, fer lespas pour lezot pti biznis ganny en sans antre lo sa later. So, dizon mwan, mon en biznismenn, mon pe tender pour later, dan mon tender kit pour mon kapab ganny plis pwen, mon mete ki be mon pou fer senk lespas pour lezot pti biznis osi ganny en sans. So, sa later pa vin zis pour mwan, ou konpran? Sa i enn bann kondisyon ki fer ou ganny pwen. Nou pou annan osi en point system ki pou annan en komite endepandan ki ou tender document pou al kot zot, e zot pou donn ou pwen baze lo sa proposal ki ou'n fer. E i annan bann lezot keksoz parey servi lenerzi soler, sa osi kapab donn ou plis pwen, ki pa pou depan lo PUC pour donn ou elektrisite. Sa i bann kriter prensipal. E ler nou pe koz, par egzanp, lo sa bann dimoun pour kree bann lespas pour lezot pti biznis, par egzanp, kot zot fer bann batiman, apre zot lwe avek bann lezot biznis. Vwala. OK, prezan ki kalite, i annan kriter osi pour kalite biznis ki ou pou lwe ou landrwa avek, akoz parey dan Providence, nou kapab pe vwar en laboutik, parey mon ti pou vwar dan Lari Bazar, nou vwar bann laboutik koumsa, parey ki pe vann latwal, ki pe vann carpet, ki pe vann, you name it, bann pti keksoz ki nou servi dan lakaz, e nou demande si sa i ti main purpose en zone endistriyel. Eski i annan sa bann keksoz osi zot pe ganny pran an kont, i annan spesifikman bann kalite biznis ki pou antre dan sa bann? Definitivman. Mon retourn ankor lo sa legzanp kontrakter. Si en kontrakter i ganny bout later, i bezwen, si pou fer lespas pour lezot biznis, i ava annan en laboutik ki vann bann materyo plumbing, sa i relye avek konstriksyon. I ava donn en lot pti lespas pour en dimoun ki pe fer en pti biznis electrical, ki vann spares pour elektrik, oubyen li menm li ki fer bann biznis al fer elektrik. So, i bezwen anliny avek sa permitted use sa later. Nou pa pou kapab war dan en landrwa kot konstriksyon, en boug i vin vann latwal. Sa nou pa pou kapab permet anymore. Me dan bann zone endistriyel aktyel ki'n deza la en bon pe lannen, aktivite pe fer depi lontan, zot pou sanze sa ou sa stratezi, oubyen ou pou bezwen les kontinyen parey? Pour le moman, napa desizyon ki'n ganny fer, me i pou en pe difisil pour sanz sa. So, mon pa vwar li la dan limedya ki nou pou al sanz sa, me petet apre, si nou ganny lezot landrwa kot nou kapab relocate zot, petet, me la i difisil. So la, aktyelman, i pou bezwen kontinyen parey. En dimoun ki'n ganny later, in fer son devlopman, apre i deside sanz aktivite orizinal ki i ti anvi, ki i ti'n propoze pour fer, eski la ankor i permet sa? Pour en tenant ki deza annan kontra avek IEA, i annan trwa diferan prosedir ki bann lokater i bezwen vin demann permisyon IEA pour zot kapab fer apre ki zot annan sa later. Si zot anvi transfer zot kontra later avek en lot dimoun, strikteman zot vin bezwen demann IEA permisyon. Si zot anvi osi transfer par ki nou apel shares zot biznis avek en lot dimoun ki pa deza en shareholder ou lakonpannyen, so savedir en nouvo dimoun, sa osi strikteman, dezormen, as from now, zot pou bezwen demann permisyon IEA. E osi, change of use, si zot anvi sanz aktivite zot biznis, ankor, dezormen, apartir la, zot pou bezwen demann IEA permisyon. E tou le trwa kondisyon, IEA li ki pou determinen si ou pou ganny approval or not. Bann later aktyel lo bann zone endistriyel ki pa ankor devlope. Dabor, eski i ankor annan sa bann later ki pa ankor devlope? E si i annan, ki arive avek sa bann later ki pa ankor devlope? Wi, i annan bokou later ki pa ankor devlope e nou'n fini konmans process repran sa bann later, akoz zot in breach zot kontra, zot lease agreement. E i annan bann lenstans la kot nou'n fini anvoy request kot Attorney General pour repran sa bann later, e i annan bokou ki pe al swiv dan limedya, kot nou pou bezwen repran tou sa bann later. E sa bann dimoun, zot kapab refer laplikasyon pour reganny later? Bann ki'n gannyen avan, me ki pa'n servi zot later ziska la, la gouvernman i vini, i pran, i repran, eski zot kapab refer laplikasyon pour zot reganny later ankor? I suppose zot pou kapab refer aplikasyon, me selman petet zot sans pour gannyen, akoz i pou tre limite, akoz zot ti'n deza annan, zot pa'n fer nanryen, e la zot pou bezwen re-al montre zot financial capability, ki fason zot pou fer devlopman sa later. So, probably zot sans pou en pe limite. E zisteman, konman nou la la, si sa dimoun ki annan sa later, i anvi vann sa later, revann sa later, eski i pou posib pour li revann avek nenport ki ki anvi? Non. Strikteman non. Napa okenn dimoun ki annan later ki pa'n devlope, ki aprezan i pou kapab revann sa later. Si ou pa'n devlop ou later, ou bezwen, ou lease pou ganny cancel, e ou later pou retourn avek gouvernman. Si i pankor pas, menm si i pankor pas ou 2 an ki ou'n breach ou kontra e ou pe demande pour vann, sa osi pa pou permet, gouvernman pou repran sa later avek ou. Pou nepli en pti pe parey avan. Non, definitivman pa pou parey avan. Definitivman pa pou parey avan. I annan gran sanzman dan sa bann deroulman later, kot dimoun ti speculate, aste later, epi revann. Sa pou no more, pa pou egziste. Apard later, Msye Collier, eski zot osi fer bann proze, bann batiman, par egzanp, o nivo rezyonal, distrik, pour, par egzanp, pour bann artizan? I annan sa osi dan zot plan? Wi. Akoz later i limite, gouvernman i war li neseser pour nou devlop bann sant lantrepriz dan bann distrik. E i annan en proze ki apel SODOP, Seychelles One District, One Project. E an se moman nou'n idantifye en pti pe plis ki 20 bout later dan bann distrik, kot nou pou, dan lefitir, dan very near future, lans expression of interest avek bann biznesmenn ki anvi devlop sa bann landrwa. Akoz gouvernman napa finansman pour fer sa bann sant lantrepriz, nou pe travay lo en mwayen, en fason fer kot en envestiser i ganny sa later, well, par tender, par expression of interest, kot gouvernman i donn zot later pour devlope, avek kondisyon ki gouvernman, well, IEA, i ganny, dizon, en dizenn ou en kenzenn lespas pour nou kapab donn bann pti biznes. So sa i pou en fason ki nou waiting list i redwir, bann dimoun demann pour later, demann pour lespas i redwir. So kalkile, si nou annan 20 proze dan sak distrik, e gouvernman i ganny li 10 a 15 pti lespas, deza i fer apepre 300 dimoun ki pou benefisye en lespas pour zot fer biznes. Okenn nouvo proze konblaz ki zot pe mazinen, an vi sa later i limite ki nou annan pour fer nou bann proze endistriyel? Any plan pour nouvo konblaz? Wi. Sa osi gouvernman pe konsidere fer bann partnership, PPP apele, Private Public Partnership. Kot si nou donn en dimoun en bout lanmer pour li konble, e la bann kondisyon pou ganny mete ki ou konble, lanmwatye vin pour gouvernman, lanmwatye vin pour, akoz sa envestiser, li, i depans tou son larzan pour li fer sa konblaz. Alor nou, IEA, gouvernman, nou a ganny lanmwatye, kot dan sa lanmwatye nou kapab donn en dizenn a kenzenn dimoun ki nou lo waiting list. Dan bann landrwa kot zot konstri, sirtou pour bann sant lantrepriz, eski zot satisfe ki bann biznes ki dan sa bann landrwa i bann biznes ki sipoze la? Pa neseserman. Par egzanp, legzanp, kot Leve Debrouye, i annan bann biznes ki pa sipoze la. Me nou pe sey fer en fason pour nou relocate zot, met zot landrwa apropriye kot zot sipoze ete. Par egzanp, en senp tipik legzanp, dan kot Leve Debrouye, i annan dimoun ki fer fish processing. Me sa i en keksoz ki pa zanmen ti devret arive. Fish processing i annan son landrwa laba lo por, kot in ganny designate pour bann dimoun fer fish processing. Me la prezan nou bezwen travay pour nou tir sa dimoun, me donn li en lot landrwa pour li kapab kontinyen son biznes. So, an se moman la nou bezwen fer sir ki tou biznes dan bann sant lantrepriz i al avek sa permitted use pour sa landrwa. E dan sa bann sant lantrepriz, par egzanp, ti annan batiman leve debrouye La Providence, eski ti annan dimoun ki ti'n bezwen sorti akoz zot ti annan aryeraz avek zot lease? Donn nou en pti pe sitiasyon aktyel la, eski sa problenm aryeraz in rezoud, i annan ki'n bezwen ale menm, batiman i ankor annan lespas oubyen i plen? Wi, aryeraz, i annan bokou dimoun ki annan, me at the same time, nou'n anmas bokou. I annan bokou dimoun ki'n vin devan e pey zot bann aryeraz. Bann ki pa'n peye, i annan ki'n ale, akoz leve debrouye pe vin landrwa kot lofis Industrial Estate Authority pou ete. Alors, i annan bokou dimoun ki'n eksprim zot lentere pour zot sorti, zot in sorti. E leve debrouye preski napa lespas available la. E way forward, bann dimoun pou dezormen bezwen pey zot lwaye. E si zot, nou pou nepli posib pour zot akimil det plis ki 2 mwan, 3 mwan, parey dan lepase. Dan lepase, i annan bann det ki ekstrememan bokou. E la, avek IEA ki'n beef up son kapasite resours imen, nou kapab prezan ensure ki bann dimoun i pey zot lwaye on time. E si zot pa fer li, zot pou ganny bann let apre 1 mwan, apre 2 mwan, ki pou dir zot, zot pou bezwen sorti si zot pa peye. Eski tou record zot bann dimoun ki annan later endistriyel, bann ki pe lease bann landrwa, bann sant lantrepriz, i an ord, zot bann record aryeraz osi i an ord ziska la, in met en pti pe lord dan zot lakaz, parey nou kapab dir? Wi, lord dan lakaz in ganny mete bokou. E mon kapab konfirmen ki nou almost 90% nou record i an ord. Nou record aryeraz i an ord e mon konnen, mon happy ki tim finans in kapab fer sorti bann let kot mazorite dimoun pour dir zot, vwala ou aryeraz, e nou'n konmans donn 21 zour. Apre 21 zour, si ou pa respond, nou donn ankor 14 zour. Apre 14 zour, si ou pa respond, nou donn ou dernyen 7 zour. E apre la, nou pou met kes ankour, e ki annan deza bann kes ki'n al ankour. Me selman mon kapab, mon bezwen eksprim lapresyasyon kot bann dimoun ki'n resevwar sa lapel byen, zot in vin ver nou. I annan dimoun ki annan gro det, me nou konnen sitiasyon, zot pa kapab pey sa gro det at one go. Se pour sa ki nou'n demann zot pour vin ver nou pour fer en repayment plan. En dimoun, dizon, i dwa 100 000 roupi. I dir, look, mon pa kapab afford mon pey 100 000 roupi, biznes pa pe mars byen. Nou'n dakor pour li pey an 10 installment, 10 000 roupi. Me selman, sa i vin avek kondisyon ki at the same time, ou pey ou lwaye. Dizon, ou ti pe pey 2500, savedir avek 10 000, ou bezwen pey 12 500 tou le mwan. 10 000 pour al lo aryeraz, e sa 2500 ou lwaye, i bezwen la toultan. Konbyen larzan ki ankor deor la an term aryeraz ki gouvernman ti'n devret ranmase e met dan son bidze? Nou annan en pti pe plis ki 20 milyon deor. 20 milyon. Yes. E ver milye mwan pase, minis ti dir ki zot in anmas 12 milyon depi zis konmansman sa lannen ziska mwan pase. E prozeksyon se ki zot ti pou anmas 1 milyon a 2 milyon tou le mwan. Eski zot lo bon semen pour atenn sa target? Wi, wi. Le 4 out, minis ti dir 12 milyon. As of ozordi, nou'n ariv 14 milyon. Savedir, ou war, dan lespas ti git letan, nou'n kapab anmas 2 milyon. E nou prozeksyon i ankor la, e nou pe antisipe ki nou kapab fer pli byen menm. Lakantite larzan ki dimoun i rent, i pey zot alokasyon pour sa bann landrwa, eski i pou reste parey? Ler ou annan en kontra avek IEA, nou pe al enforce la ki dan tou sa bann kontra i mete ki si ou annan en lease 60 an, tou le 5 an, ou lwaye i monte par 25%. E an se moman, mon annan en tim kot IEA ki pe travay lo tou sa bann, lo sa master list, e nou pe prepar en schedule, tou sa bann dimoun, apre sak 5 an, zot later i sipoze monte par 25 an. 25%, sorry. E wi, nou pe al konmans fer sir ki tou dimoun ki annan later avek IEA, apre sak 5 an, parey zot kontra ki zot in sinyen, zot rent pou monte, e nou pral konmans aplik sa toudswit. Sa i aplik pour bann dimoun ki ti deza la depi lontan osi. Wi, i pou aplik pour bann dimoun ki ti la, ki zot in siny zot kontra, e pour bann nouvo dimoun osi. E osi, i annan lenstans kot bann dimoun ki annan later, i vin devan pour li pey, dizon, son 60 an lease upfront. Dizon, i annan larzan, i annan kapital, i pey upfront. E apartir la, dezormen kanmenm ou pou pey upfront, nou pou still apply sa 25 poursan logmantasyon apre sak 5 an. Ti annan sa ki ti'n fer kler dan son kontra. I annan sa ki apre sak 5 an, i pou pey 25 poursan an plis. Zot annan sa bann later ki zot in devlope pour konman bann later endistriyel, son bann lenfrastriktir osi, de ki pran kont, eski lotorite endistriyel oubyen bann dimoun ki pou ganny sa later, par egzanp, semen e lezot lenfrastriktir ki pou akonpanny sa bann devlopman lo sa zone? Normalman, se lotorite ki zer semen, drenaz, tousala. Me pour bann later ki pe al ganny donnen, i annan bann kondisyon ki nou pou sey demann bann dimoun ki pou al ganny sa later, petet pour pey en pti pe zot lease in advance. E en ka tipik se kot Zone 20 Extension. Kote sa egzakteman i ete? Zone 20 Extension i sanmenm sa landrwa ki ganny earmark pour bann kontrakter. OK. Kot Providence sa? Wi, Providence. Si mon kapab detay li, kot Vijay Construction ti konble. OK? Laba. E laba, an se moman, napa lenfrastriktir. Napa semen, napa okenn service corridor pour elektrik, pour delo, pour sewage. E since ki laba in ganny earmark pour bann kontrakter, nou pe sey etabli en serten pratik kot nou pou lans en expression of interest pour bann kontrakter ki enterese pour zot tender pour sa bann later. E akoz nou pe fer sa expression of interest, nou gete kantite kontrakter ki pou kapab pey zot lease, par egzanp, ganny 60 an lease, me pey serten porsyon sa lease davans. Dizon ou lease ti pou ariv ou dan 60 an, 5 milyon roupi, 60 an. Alor nou kapab demann ou pour dir, be OK, be pey pour 10 an in advance. Dizon ou pey 500 000 oubyen 1 milyon davans. So nou pe sey lans sa pour nou regarde kantite larzan nou kapab anmase davans pour nou fer sa lenfrastriktir. Akoz an se moman, si nou pe esper gouvernman donn nou, dizon, sa semen, lenfrastriktir i ariv 30 milyon roupi, pou en pe difisil pour nou kapab ganny sa larzan la pour nou al fer sa lenfrastriktir. So, vwala ki nou pe sey fer bann nouvo fason pour nou kapab ranmas sa bann reveni avek sa bann dimoun e devlop sa later pour zot kapab antre at the same time. E konbyen letan gouvernman i pas bay lo sa bann later endistriyel? I 60 an. 60 an. Vwala. I renouvlab. Sa dimoun, apre 60 an, in etabli son biznes, i touzour kapab renouvle apre son 60 an, si i anvi kontinyen son biznes. Absoliman. Mersi, Msye Collie, Sef Egzekitiv Lotorite Zone Endistriyel, li ki responsab bann zone endistriyel dan pei. E zisteman, i ti pe koz lo sa nouvo polisi konsernan alokasyon later endistriyel. Mersi pour ki swiv News Extra e bonswar.